Tasu hmu ka rak ṭuan lio i ti khi kan rak va lo ṭuanmi khi cu ralram pakhat khat kal ah khin kan hawile kan hruaimi hna a si zongah zeitindah zeidah an lawh an tlamtling maw tling lo hei ti te pawl cun le minung kan tling maw tling lo ti ṭha tein ralram kal i chekhlat nak khi kan neih kan neihmi hna si le mi khi hruaitu sinak in mi an tling maw tling lo kan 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 unau nih kan hawile nih hin zeidah an herhbau mi si ti le ral ralhmai kan kal tikah khin zei bantuk in dah kan kal hna la le nawl kan pek hna la zei bantuk in dah kan hruai hna la ti khi Tasum nih khin cu a ṭuanmi rian khi si ko le a pahnihnak biahalnak he khan ai khat pah ko rua dah ka ti. Ralkap operation nan tuahnak a harnak le tasum hmun i tonmi hei ti te pawl khi pawl khi ai khat pah ko rua ka ti le a pahnihnak khan van peh chih ko usih law ral hmai kal te pawl ah khin tasum hu a caan caan ah cun tasum hu nih kalpi ti khi a um tawn kan kan cung le nih khin nangmah nih va hruai hna tu tan ca khan ti ah khin tasum hu nih khin hruainak he a um tawn le kha tikah khan tasuh hmu sinak in van kal tikah khin pakhat khat ralram van kal ah khin hiti ka ti hna hin kai palh sual la maw, keimah kai palh sual ah hin hin cun kan hawile nunnak hi a liam kho si tikah khan keimah hi kai palh kho la maw, kai palh sual la maw ti khan ti thinlung lei thinphannak zong khi tam ngai kan nei, thluak lei retheihnak zong khi kan nei a tam ngai. Mah tikah khan keimah kai palh sual ruangah hin ka hawile he kan zapi in kan nunnak a liam khomi a si ti zong kha kan ruah pah tikah khan thluak lei siseh thazaang lei zong khin kan a hlei in kan bat khunnak zong khi a tam ngai. Cun le operation a harnak hi cu kannih CDF Thantlang hi cu ral eitu CDF Thantlang ka ti tiah phundang in CDF kan hawile dang zong nih ruahpiak lo khin ti ral kan tu bak CDF dang sinah khan cun aitu aitu lei hi kan si ko hna la kan nih commando le bang cu ral hmun ah a hmasa ka bia bang khan ral hmun ah um pengmi kan rak si tikah khan operation hi a fate in a ngan deuh pi tiang khi kan rak nei peng. Mah tikah khan voikhat lengmang voikhat lengmang cu ralkap he hna khin kan rak i tong cu a ton bak khin ramtang ah khin annih kha valo lio kha rak si le Thantlang ralkap an rak chuak leng i an rak chuak awtu tlang an rak chuak ti ti lio hrawnghrang atu kan hliam lio hrawnghrang 2022 lio hrawng kha rak si. Kha lio ah khan ramtang bak ah khin kan tong, kan nih cho kan kai lei si, an nih chuk an van zuan lei khi si le tin a ton a ton bak hin kan tong le Pathian tha kha lio kha ramtang a buat deuh tikah khan an nih nih khan a rak kan hmu deuh lo mu si zei zei bantuk dek si hnga. Kan nih nih khan cun chimporh zong si la lo mi pe pe 20 hrawng hlat pe 20 hmanh tling la lo dah ka ti khi hrawng hrang bak khin kan nih kha kan bok viar ta kan cawl lo te khan kan um viar mah mah lio hrawng hrang kha a har bak. Ral le ral ti khi tluk naih niam i van um te pawl khi hiti ka chim ah khin a kal lomi nih khin cun zum um lo an zum lo ngai men la, asinain a si taktak mi si ko ti zong kha van van chim ka duh mi si. Cun le mah lio zong ah khan ruahlopi ramtang i ton si tikah khan kan lau ngai ve le khi tikah khan ṭatsu hmu kan si ve tikah khan cutin ka ti hna i palh sual ning le te ti ti te pawl kha ka van ruah tikah khan zeitin kan cawlcang ngam bak lo. Asinain Pathian dawtnak thawngin kha lio kha cu biatak deuh in a hnu deuh ah khan kan van i kap ṭhan le kha lio kha keimah ka theih chung ahcun operation operation ngaingai ti zong khi si lo tikhi kun sin nak kan kan va kun sin kan va kal i kan ton mi te pawl khi a si ko caah khan khi bantuk kha a fak bik i ka ton mi khi si kha lio kha. Mah lio hna cun an neh bak khin sene dawi bak hin kan rak dawi hna. Kanmah si deuh tlang commando kha kan rak kal le sene dawi hna khin kan rak dawi hna le an kalnak fur lio si tikah khan an neh kha ai thei ngai le kan rak dawi hna le tikhin tlang pakhat ah kan rak phak hna le kan rak kah hna lio hrawng kha lio hrawng kha a har deuhmi ṭihnung deuhmi operation keimah ka tonmi cu si le kha vial kha a pahnihnak na ka halmi kha siseh law a pathumnak ah hiti ke hliam hnu ah hin nu le pa na nu le na pa nih na thlauh ve lo maw timi na thlauh ve maw timi biahalnak kha si le ti thlauh cu tlawmpal cu thlauh ve hmete an kan thlauh ve ko. Fale hrat cu nu le pa nih cun ai hliam lomi hmanh thlauh cang ahcun hiti dam lo bu i um komi hmuh komi cu thlauh lo awk cu ṭha lo le thlauh cu thlauh ve bak hmete. Asinatein ka nu le ka pa zong kha ṭha tein ka chimh hna. Hi cun ka khut khat lei cawlcang kho lo tiang zong in ka pek ko, asinatein khatlei pei tang rih cu ti khan khatlei a tangmi in ka ṭuan khawh tawk ka ṭuan rih la timi lungput te he zong khan ka kalmi si, ka kal ṭhanmi si. Cun le kan hawi le kanmah hmaika i nunnak liammi zong kha an um ve. Kha tikah khan thisen tampi a pe cangmi zong kha an um. Kha tikah khan an hmai kan hawile nunnak pe cangmi le kan hmaika i hliamkhuai tuarmi hei ti te pawl hmai khah lo hrimhrim zong ah khin keimah a hnek bak hin kei hne. Atu ah a hramthok tein kan hne kei hne ko na tein hi pin zong kai hne rih lak timi si an hnek awk that ko ahcun le ka nu le ka pa nih cun an ka thlauh ngai ve ko asinain ka nu le ka pa hi cun kei pe vai vek ka kut ka kut khat lei cawl kho lo tiang zong ka pek ko asinain hi pinah ka ṭuan kho tuk ka ṭuan rih ko la tiin ka nu le ka pa zong kha zaangfah ka nawl hna. Mah tikah khan aw nei timhmi cu kan nei el ve la lo ti khan ka nu le ka pa zong ka nu le ka pa cung zong ah khan kai timhmi an ke lo caah khan ti lunglawmhnak tampi ka nei ti zong kha van chim ka duh. Thlauh cu an ka thlauh ngai ko. Ka luh ka hmanh ah khan tlawmpal cu an rak ka thlauh ko asinain ti khan thlauh thai awk cu kan ṭhat lo tikah khan kan nih mino mino kan si lio kan chan he ton ai tong ve mi cu thlauh thai awk kan ṭhat lo caah khan ka nu le ka pa kha a sung an khan ka ti la cu fawinak cun le atu hi cu thlauh ding zong ah khan an ka rel ti lo. Nangmah nei timhmi si ko le na duh chan chan na ṭuan khawh chan paoh ṭuan ko ti khan atu thazaang tu kha an ka pek chin cang ti ti kha van chim ka duhmi si le an thlauh maw ti ahcun an ka thlauh ko ti kha donghnak ah van chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei.